one of my like palliative care training တခုကိုကျွန်တော်ရခဲ့ပါတယ် fellowship တခုယူပြီးတော့ကျွန်တော် University of Miami မှာတော့ကြာခဲ့ကွာလွန်ခဲ့တဲ့2014ဆိုတော့8နှစ်9နှစ်လောက်ကပေါ့နော်အဲ့မှာကျွန်တော် palliative care ရဲ့ thesis ကိုကျွန်တော်ရခဲ့ပါတယ်အဲ့ဒါလေးကိုကျွန်တော်နည်းနည်းရှိတဲ့အခုမြန်မာပြည်မှာရှိတဲ့ကျွန်တော်မြန်မာရဲ့ physician ရဲ့အကုန်လုံးကိုကျွန်တော်ဖလှယ်ခြင်းတဲ့သဘောလေးပါအဲ့တော့ intermediate ဆိုတော့နည်းနည်းလေး very basic ဖြစ်ပါလိမ့်မယ်အဲ့နည်းနည်း let's start I think စလို့ရနော်9 minutes နော်အချိန် for the interest of that we may begin အဲ့တော့ဟုတ်ဆရာဟုတ်စပါဆရာ first of all the learning objectives today is that just to get a touch of history လို့ရပြီနော်ဟုတ်လား screen share က slide နဲ့ရတယ်လို့ရပြီနော်ဟုတ်ရပါပြီဆရာဟုတ်ပြီအတန်နဲ့လေးချက်ပြပါဆရာတို့အတန်နဲ့တိုးနေလို့ okay Okay, learning objectives today is the history, just to get a touch of history of what's palliative care and hospice care. Like I didn't think about this modern world. Hello? Javila. Okay, then Java is like a slide show much you do. Slide show, slide show. Wait. Okay, Vaja. Okay. The learning objectives are history attached low and differentiate the palliative from the patient care. This model is and now concept and function of the palliative care. We can go back in a Greek that started the introducing of the Hospice. The hospice, hotel and launching at the hospital, which you have now the palliative pallium is just to get it cover the it's like a clock for the covering entirely, but we just covering a body as a whole, not just a particular a portion of the body. So they were the modern palliative care such how you saw theပြည့်တဲ့မှာရှိတဲ့ဘုန်းကြီးတစ်ပါးနေပြီးတော့သူmanually church my sister Mary I got the hospice ဆိုတဲ့ Dublin မှာ hospice ဆိုတဲ့ဟာကိုစပြီးတော့ထောင်ခဲ့ဘာလို့အဲ့ဒါတွေပြောလဲဆိုအဲ့နောက်ပိုင်းမှာကျွန်တော်ဒီ modern ပါတယ်ဆရာအဲ့ဒီမှာ train လုပ်ပြီးတော့ they just make 1889မှာthe system Maryကနေစလိုက်တဲ့ဒီ England ကစခဲ့တဲ့အဆက်က that's what we get a taste of what modern palliative care is ပေါ့နော်ကျွန်တော်ဒီ1905မှာရှိတဲ့ဒီ St. Joseph Hospital မှာ that's where Dr. Saunders trained in a palliative care if you talk about palliative care you should know about Dr. Saunders she's not only a founder a philosopher she just wrote a basic concept and principle of what palliative care look like. In other words, she modernized, she structurized, and she just makes sure inspire a lot of young palliative care physicians. But we should know Dr. Saunders or everybody in this palliative care will keep it Dr. Saunders as a founder of the modern palliative care. She started her life as a registered nurse, transforming into a social worker and she go back to medical school and become a doctor and then being a dedicated palliative care physician throughout the entire life until the end. She keep writing several books and the memoir and a lot of publication and scientific basic about the palliative care medicine. Until she passed in a recent and how she opened still up and running in a south part of London.
the principle of her care is the patient, family member, and healthcare professional has an important physical, emotional, and social, spiritual needs. So what the modern care or the palliative care is, it's a global care of all the people needed to make it to embrace entire emotional, physical, not just a disease process. What is incorporated along the process of the patients who are struggling with the terminal illnesses. And also, she said, each person's belief, value, and concerns should be respected. I'm going to get a little more emphasis on, because that's where we need to get talk about most. And the patient needs to articulate their needs and values and concerns and fears. We have to dissect it down to the root of the problem, what they are suffering, how we can relieve their suffering. It's not just about the disease process. And then skills is required, and an interdisciplinary team. Each team member should have had an involvement of their skill and understanding in depth of the palliative care. And the palliative care should be based on the research rather than just emotional base. All right. So first of all, what is a peaceful death? The goal of the peaceful death should be a much part of the purpose of medicine as a promotion of the good health. ကျန်းမာစွာနေခြင်းဟာလူတစ်ယောက်အတွက်အရေးကြီးတယ်ကျွန်တော်ဒီဆေးပညာမှာကျန်းမာလူတိုင်းကကျန်းမာမှာအရေးကြီးတယ်လို့ကျန်းမာစွာသေဆုံးခြင်းဆိုတာလည်းရှိရမယ် as peaceful တဲ့အေးချမ်းငြိမ်းချမ်းစွာသေဆုံးခြင်းဟာလည်းကျန်းမာစွာနေထိုင်ခြင်းကဲ့သို့အရေးကြီးတယ်ဆိုတာကျွန်တော်အဲ့ဒီဟာက it's a good concept ဘာဖြစ်လို့လဲဆိုတော့လူတိုင်းဟာနေခြင်းညတာလူတိုင်းကအသက်ကျန်းမာခြင်းနဲ့ဆိုသလိုပဲသေဆုံးခြင်းဟာလည်းကျန်းမာခြင်းကဲ့သို့အရေးကြီးပါတယ်ငြိမ်းချမ်းစွာသေဆုံးခြင်းဟာကျန်းမာရေးကဲ့သို့အရေးကြီးပါတယ်ဆိုတော့ medicine must be abandoned the modern cut of myth of the cure of theယောဂကိုပျောက်ကင်းနိုင်တဲ့ယောဂကိုနိုင်နေတဲ့ဟာက medicine ရဲ့အောင်မြင်ချက်လို့ပြောနိုင်ခဲ့တယ်လို့ပဲဒီကျွန်တော်တို့ကဘာကိုတော့သေမင်းကိုတော့ကျွန်တော်တို့ကဘယ်လို့မှလို့ရင်းလို့ရှောင်ထွေးလို့မရတဲ့အတွက်ဒီသေခြင်းဆိုတဲ့ဒီတဘာဝတရားကိုကျွန်တော်တို့ accept လုပ်ရပါမယ်အဲ့သေခြင်းနဲ့ဒီခုနကနာခြင်းနဲ့သေခြင်းဆိုတာဒါ is part of the human body ရဲ့ process ပဲဆိုတာလေးကိုit's the way that nature ပဲဟုတ်တယ်မလားလူဆိုရင်ဒါကျွန်တော်ဘာသာရေးကိုကျွန်တော်မပြောချင်ဘူးဒါပေမဲ့လူဆိုရင်နာရမယ်သေရမယ်ဒါကျွန်တော်ရဲ့အယူဆပဲဘယ်လိုပဲပြောတာ it's a nature it's a process but we have to accept it as this is a part of the nature we're not going to fight for it but how are we going to make it that transition and peaceful way that's what the palliative care is about so let me give you an example of what death is a peaceful death no let's imagine yourself you are dying and you know that you're going to die with whatever the disease process is taking place. You already predict that the disease is taking over you. So you choose how you're going to end up your life. The picture on the left side is already seeing, again, this is all the real picture with the real scenario. The patient in the terminal illness with multiple comorbid issues, struggling with breath, so he got assisted with the machine. Struggling with their heartbeat, so he got assisted with the heart device. Assisting with the kidney function. And despite of all being done, and there's on the left hand side there is two pressors line with the 3 antibiotics and 1 fluid. So you can imagine how a humanly can be, and guess. And he was in a conscious state. He was on a 4-point restraints, and he didn't know that who was surrounding. He all looking as all the lines are wandering around. This is how a person going to die, passing in the last minute of that, knowing that after all being done, you already know that the outcome is the same with the picture on the left hand side. We just lie in the transition, peacefully, having a nice conversation with the loved one, holding the hands, and surrounded by the familiar environment. And the choice, we can make the choices, and the choice is you as a physician, the choice is you as a patient and a family, and the choice has to be talked about it now rather than talking about at the end of the lifetime. ကျွန်တော်တို့ဒီမှာက
it's a kind of cultural myth or cultural conception. See you ma sabiro tete solution. Everybody, even though you just coming with a pneumonia prospect, you have to declare the code status. အဲ့တော့ code status မပြောမေးရတယ်ကျွန်တော်တို့ဆရာဝန်ငယ်လေးတွေကစပြီးတော့မေးရတယ် if you want to have happen and when your heart stop beating, would you like to be pressed on your chest and put the hook up on the machine? Would you like to put in the tube? That has to be it's a part of the conversation before we started taking history of physical. Anyway, that is a part of the routine in here now, and I know it's awkward in Myanmar that ဘာလို့ဆရာလည်းနမိတ်မရှိနေမှာဖြစ်ကျမမသိတာဆိုတော့စပြီးပြောတယ်သိတာကိုသိချင်းတရားကိုပြောရတာကိုအဲ့မှာနမိတ်မရှိဘူးဆိုတာဖြစ်နေတာပေါ့နော်ဒါကျွန်တော်ရဲ့ cultural concept လေး difference တွေကိုပြောပြတာအဲ့တော့ the good death has to define as that you have to have a dignity ဆိုတာကိုကျွန်တော်နည်းနည်းလေး define လုပ်ချင်ပါတယ်ဆိုတော့လူတစ်ယောက်ဆိုတာလူရဲ့လို့တန်ဖိုးထားတာကို dignity လို့ခေါ်ပါတယ် dignity ဆိုတာကdoesn't matter who you are, doesn't matter what you believe, doesn't matter whether you have money or not, doesn't matter what your religious belief, party affiliation, whether you are green or red, ဖြစ်နေတဲ့လူတစ်ယောက်ဟာလူကိုလူလို့တမိုးထားတာကိုဒါတို့dignity လို့ခေါ်ပါတယ်အဲ့တော့လူတစ်ယောက်ကဘယ်လိုသိရမလဲဘယ်လိုသိခြင်းလဲတကယ်တော့ကျွန်တော်ပြန်ပြီးတော့လုပ်လို့ရပါတယ်စစ်တမ်းတွေပြန်ကောက်ရင်လူတိုင်းဟာသိချင်တာကိုယ့်ဘက်ကိုပြန်ပြီးလူတစ်ယောက်မှာအမေရိကန်မှာ80-90ကိုနေတဲ့နေရာဒါမှမဟုတ်ကိုဇာတိချက်ဟိုမှာပဲမြန်မာစကားလည်းရှိပါတယ်ငါတော့ငါအမွေးရမှာပဲကောင်းချခြင်းနဲ့ so everybody has their way of feeling would like to pass their end of life in a peaceful and their homey environment rather than spending the but on the other hand ကျွန်တော်တို့ဒီမှာဖြစ်နေတာဟာတွေကတကယ်လူတော်များများအကုန်လုံး struggling their last life and the pressing and putting in a dying in the hospital which is unnecessary and knowing that mostly unexpected deaths happen right but I'm talking about the people who are already anticipated with their terminal illnesses should have a way of dying and with the dignifying process the death should be a minimal distress, minimal pain, or minimal suffering. We cannot eliminate the total pain control, and we don't believe, as a palliative care physician, euthanasia is an option. But we talk about it, if you have more open to that. But the bottom line is, you can, suffering is there, but you can eliminate and minimize it, and to make the transition as smooth as possible. Last minute struggling မှာဟိုဖြစ်နေတယ်အသက်ရှူရမြန်မာလိုပြောရင်တော့ဒီဟိုဖြစ်နေတဲ့ဒီနမိတ်ပေါ့နော်ဒီဂတိကိုစပြီးပေါ်လာတဲ့အချိန်မှာအဲ့ချိန်မှာ struggle ဖြစ်ရရင် you cannot make that is not a smooth transition being surrounded by loved one is one of the goal of the palliative care and dying according to the wishes ဘယ်လိုသိချင်တယ်လဲသိချင်တဲ့အတိုင်းဖြစ်ရငါဒီနံပါတ်ဒီလိုမျိုးလုပ်ချင်အဲ့ဒီ make sure that we try to fulfill the wishes of the person or the family. Being informed that death is a close. ပြောရမယ်ကျွန်တော်တို့ဒီမှာဆရာကျမမှာဘယ်လောက်ချိန်ဘယ်လောက်ရှိသေးလဲကျွန်တော်တို့မှာချိန်ဘယ်လောက်ရှိသေးလဲ so you have to constantly reporting right in the matter of the it's not you are not God to decide when and how a person going to die. It's a nature will taking place, but you have a way and knowledge and tools to know that hey, me mara ye by no chame, la men chame, and now you may not shime. So you have to get a kind of constant reporting, reminding, and have to get the pass through the process and make a smoother transition. It's supposed to be a good death. Now, what's the contrast between the modern medicine, which is a curative medicine, and palliative care? It's a night and day. So modern medicine as a cure it's a way of the control the disease, and it's a celebration is a cure a problem. And the palliative care on the other hand is whatever you're suffering has to be minimized, and comfort is a way of the palliative care thinking. And then you analyze the disease process. It is what we got the best as a doctor. And analyze the patient's or family, what is the best for the palliative care physician. And a symptom, you ask the patient's symptom, it's a clue to make a diagnosis, as a clue to make a disease cure. Where you want to get a symptom, asking the history of the symptom in the palliative care is to relieve each and every, doesn't matter what the symptom arises, whatever the symptoms, that is what we have to take care of.
So medicine yeah, curative medicine, palliative care medicine yeah, the channel jack excuse me. You have to have a measurable. In other words, modern medicine has to be you have to have an evidence-based practice. Where the palliative care medicine, you need to have evidence. Also, you have to accept a subjective finding is also as valuable as a data, like a heart rate, blood pressure. အရေးကြီးတာဒါပေမဲ့လူနာရဲ့မျက်နှာကိုကြည့်ရလဲအရေးကြီးတယ်ဥပမာဆိုတော့လူနာတယောက်က pain ဖြစ်နေတယ်ဆိုတာကို I don't know. How are you going to measure the pain? There's no way parameter. Pain, pain, tachycardia, tachycardia, pain, no. You understand. You look at her face, look at the patient's, the way that facial grimaces, and that interpret the count as a parameter of the pain, because there's no way measurable, accurate way to measure somebody's suffering inside. To eradicate or slow the progress of the disease is the goal of the curative medicine, and to control the symptoms or relief of the suffering is the goal of the palliative care. And patients are viewing as an organ and system. Okay, general medicine, my general physician, still I'm very active in the inpatient management, and I analyze the patient by the cardiovascular CNS renal liver patient check by system check the palliative view it has to be you have to incorporate the physical, emotional, social, and spiritual dimension. The feeling and the view, the scope is beyond the patient body or mind, or even beyond the supra, the religious or whatever. Excuse me. Believe death is a failure. Death general medicine. That's here, Luna Soin, no? Biology, the palliative care, the comfortable, the death go, the general who are low body along the way. So about palliative care is 100% death. Do they go on the terminally ill in general? Gia about it. Gia do it, the pinade, the comfortable. The palliative care are comfortable until the time arises. Thank you. Now, the essential component about it, the elevating the suffering of patients and family for focusing the total aspect of the physical, emotional, spiritual, and social pain, improving the patient's quality. So life is not a matter of the number of the days or years that you live. Every single moment, every single day you live has to have a quality, has to have a meaningful of living it. Rather than just putting in the tube and prolongation and then spending in the ICU, it is not what meant to be. Now, helping the patient and family make the transition from the health, illness, the death, and bereavement. So the care of the transitioning, the patient so you know that you are falling, right? You the people that they are young then to the my Facebook kids are generally yearly oh Benica Chiba my beloved will say bonus out no so the you are there and you anniversary picture you can compare this somebody is just deteriorating before your eyes, and you know that how you're going to make it. You have to feel it, right? The disease process is taking place. You see the reality and how to make it the transitioning until the end, right? You already project at the end time and how you're going to get so palliative care is not only the time of the death, but also get the time aftermath. How to take care of the grief, how to take care of the peaceful closure. And participating in the patient's family search for the meaning. What's the meaning of somebody's life? And make sure that we have to have an easy and complete and a peaceful closure. Having the patient achieve the developmental goals of the dream, aspiration of dying according to the specific needs and wishes. Wedding bima everybody has their grab of the goals that they wish to accomplish. If it is possible, you make it happen. Sometimes, I have to celebrate a wedding,
at the chaplain or at the hospital do me graduation so I make it happen so do your graduation or do your wishes about what is that what is the patient going to accomplish and make sure you have to grasp the moment and then build it make it happen so that a person in a dying and a peaceful transition no part of the American Academy of the Hospice and Palliative Physician Certifying Physician a lot of there are several other national organizations that combine together and they publish a guideline so but one PDF form through guideline 2018 published it's a very good scope of what entails and covering of the palliative care and the quality control so everybody who has interest should have go through them you can go through it it just could be a quick snapshot of what is the quality measures what is embracing and the scope and the quality of the palliative care so I should have a copy of everyone it's free you can easily download it on those website called the National Consensus Project for the Quality and Palliative Care the key concept which I discuss I know if it's taking too much time you let me know it will take another 15 minutes so the patient population has to be there's will be no scope from the neonate until the time of as long as there's no age limit there's no sex limit there's no gender there's no religious everybody has to be incorporated into the palliative care population now look at patient family should be center care rather than disease center care now look at timing timing of the palliative care by the time when you're making the terminal illnesses, what's diagnosed, that's what the palliative care kicked in. It doesn't mean that you have to abandon the curative care. You can do, right? Like you have a stage 4 cancer. You can still try on, this is a therapy that you have to still promote and treat and go along the line, until the disease process is taking over. Then you can see that there will be a total palliative hospital kicking in. So there is a transitioning. It has to be a smooth transition. Active diseases directing treatment, then you can limit it and you can get, okay, by the time when you sign up for the hospital, okay, I'm stopped treating the cancer. Can you just help me making a more comfort? That's where the palliative care is transitioning into a hospice care. And then that would take probably in the last 3 to 6 months of the time until the time of the death. So this is probably a visualizing of what a modern or what is a palliative care. Similarly, I'm just talking about the cancer as a general. It could be applied to end-stage heart failure, end-stage renal failure, end-stage liver failure, end-stage the cerebrovascular disease or stroke, a patient with a vegetative life, and so on and so forth. Once you make the diagnosis and until the active measures are gradually phasing out when the palliative care kick in and going towards smoothing towards the hospice care and the end of the life. After middle of the life, there is a lot of grief and bereavement, and you can just have to sort out. That's what the care model or the timeline of the palliative care is all about. So it has to be a comprehensive care, which means that your history, physical, everything has to be documented along the way of the scientific, same as any other process. Making a diagnosis, laboratory tests, it may be necessary sometime. It doesn't mean that you have to be aggressive and doing all the everything X-ray, CAT scan, MRI, so that limited investigation should be supported by the palliative care with the planning. Intervention, sometimes radiation is necessary. Even though you're not treating to cure the cancer, sometimes you need to relieve the symptoms of the pain. Some intervention is allowed in the scope of the palliative care. You have to constantly monitoring, and you need a constant follow-up plan. There has to be, not just, this is just a patient is dying, no matter what you're going. No, you can make a difference and limit their suffering, and so that they have a meaningful life and meaningful days of their quality of every single moment, every single day, every single minute they are living. It has to be what. That's what we call dignity. And that there's a rule in the interdisciplinary team. It is not, yes, it has to be physician, champion has to be on top of it, but
you need to have a skillful nurses and a social worker, the case manager, the chaplain, the bereavement counselor, the pharmacist, and the volunteer, trained volunteers, and the physical occupation musician, sometimes the dog therapy, and so on and so forth. You have to have a good team, has to be formatted and formed, and with a dedicated towards. ဒါကတကယ်တမ်းကုသိုလ်တကယ်ရပါတယ်တကယ်ဒူနာတယောက်ကသူ့ရဲ့တာဝန်နဲ့မှာ peaceful ဖြစ်သွားတာ transition လုပ်ရတာအမြဲတမ်းrewarding, it's very rewarding. I'm sure people who are ဆရာတို့လူနာတွေကုနေတာမသိဘူးတဲ့လူမသိတော့စေသမားဆိုတာမရှိပါဘူးအဲ့လိုဘယ်လိုဖြစ်အောင်ကျွန်တော်တို့ကတတ်လေးနဲ့သူတို့ရဲ့ဘဝကိုလုပ်ပေးရတာကျွန်တော်တို့အများကြီးဖြစ်ပါတယ်အဲ့တော့ဖြစ်နိုင်တော့team လေးတွေကိုအခုတွေကကိုယ့်ဘက်ကိုပဲပေါ့နော်ကိုယ့်ရဲ့ scope တွေမှာကိုယ့်ရဲ့နားလည်တဲ့ဟာလေးနဲ့ပေါ့နော်စပြီးတော့ဆောင်ရွက်လုပ်နိုင်ကြရင်တော့ကျွန်တော်ဒီမှာ interdisciplinary ကျွန်တော်နောက်ပိုင်း lecture တွေမှာအချိန်ရရင်တော့ကျွန်တော်ဒါလေးကို team ကိုဘယ်လို form လုပ်တာနဲ့သူ့ရဲ့ဟိုလေးကိုရှင်းပြလို့ရအောင်ဘယ်လိုလို့ဆိုတော့အချိန်တိတ်ပြီးတော့ကျွန်တော်ကြည့်အောင်အချိန်ကတိတ်မရှိပါအဲ့တော့ equitable access ဆိုတာလူတိုင်းရပတ်စံပေးနိုင်တာမပေးနိုင်တာအကုန်လုံးကိုကျွန်တော်တို့ဘယ်လိုလုပ်မလဲဆိုတာ it's a challenging ကျွန်တော်တို့ဒီမှာတော့ I have a privilege ofဒီမှာတော့အမေရိကန်မှာတော့အကုန်လုံးကပတ်စံကို palliative care ကို sign up လုပ်မယ်ဆို Medicare is fully reimbursed ဒီမှာ commercial ပေးရတယ် fully reimbursed we don't really have much problem in getting payment ဆိုတော့တကယ်လို့ patient ကမတတ်နိုင်ဘူးဆိုရင်ဘာလုပ်မလဲပေါ့နော်အဲ့တော့ there should be a system က government ရဲ့ system ရှိရမယ်နောက်က local charity ရဲ့ system ရှိရမယ်နောက် physician ကိုယ်နိုင်ကိုလည်းဒီဟာကို dedicated ဖြစ်တဲ့လူတွေကိုအကူအညီဖြစ်နိုင် we have to have a way of to surviving ပေါ့နော်ဒီဟာကလုပ်ရတာ charitable လည်းဖြစ်တယ်နောက်ပြီးတော့ဒီမှာလည်းကိုက hire လုပ်ရတဲ့ဒီ staff တွေလည်းအများကြီးရှိတဲ့ခါကျတော့ make sure that it has to be viable ပေါ့နော်ဒီဟာစပြီးလုပ်ပြီးမှနောက်ပိုင်းပြတ်သွားမှာမျိုးမဖြစ်စေရအောင် you have to start getting like a foundation လို့ဟာတွေကိုစပြီးတော့ establish လုပ်ထားရပါမယ်အဲ့လိုကြမှာပဲthe payment has to be like those nobody can exclude it because of they can't pay nobody can exclude it oh they got nasty ဖြစ်တယ်ငါဒီစကားပြောတာအဆင်ပြေ nobody can exclude that's not what palliative care should be embraced for everyone regardless of their background now to go quality what is mean of the palliative care quality is a patient family centered philosophy it has to be the effective communication it's a key thing it has to be active supportive for the senior leadership ဆေးရုံကလည်းဒီ palliative care ကိုလောက်ရပါတယ် recognize လောက်ရပါတယ် so the partly to support လုပ်ပေးရပါတယ် multidisciplinary it's also a key thing on the palliative care and the cultural performance is important and the physician champion is the center of the care အဲ့တော့ physician ကဘာလုပ်ပေးရလဲ the care of the patient care of the family care of the self care of the team care of the organizationဆရာမြုပ်ဖြစ်သွားတယ်ဆရာကြီးမြုပ်ဖြစ်သွားတယ်ကိုဝင်းမြောင်ကြီးကြားပြီနော် sorry yeah ကြားပါပြီ ဒီကြားပြီ yeah ပြီအဲ့တော့ဒီပြန်ခုနက role the physician ကိုကျွန်တော်နည်းနည်းလေးလုပ်ပါ brush through ပဲအကုန်လုံးကျွန်တော်မပြောနိုင်ဘူးထင်တယ်အဲ့တော့ကျွန်တော်နည်းနည်းလေးပဲtouch up လေးပဲလုပ်သွားမယ်အဲ့တော့ physician has to be taking care of the patient and taking care of himself or herself and taking care of the team so the taking care of the organization ဒီဟာတွေအကုန်လုံးနားလေတဲ့တော့သူက is that play a key role ပါအဲ့တော့အကုန်လုံးကဘာတွေ information ရှိရမယ် guidance ရှိရမယ် respect the patient value ရှိမယ် collaboration with the other team member to make a successful palliative care team care of the family physician you have to have an adjustment တခါလိုလာတဲ့ကိုယ်က plan လုပ်ထားတခါglitch ပြဿနာ along the line ဖြစ်လာရင်ဘာတွေကိုပြန်ပြီးတော့ adjust ပြန်လုပ်ပြီးတော့လုပ်ပေးရမယ်ပေါ့ we have to meet the patient goal every single time every single visit and taking care of yourself so you have seen a dead and dying patient how are you going to feel like it you're not going to traumatize yourself how are you going to get rid of it so make sure you have to explore yourself how are you going to relieve your stress and how are you going to support
same as especially like the kind of young death unexpected the kind of turn around totally traumatized you have to check your team and make sure we all on the same page and the same the kind of break within the research and ongoing quality project the control the patient quality of the care now family so make sure that the patient has to have an adequate relief of the symptoms and make sure that we are not prolongation of the suffering or dying. We just have to the dying is a process. Generally a processဆွဲဆန့်လို့မရသလိုရှုတူအောင်လုပ်လို့လည်းမရပါဘူးကျွန်တော်ဆိုရတော့အခု Europe ပါဆိုရင်ဒီဟိုဟာတွေ dignity ဟိုဟာတွေ set တွေကိုယ့်ဘက်ကဟိုသိလို့ရတဲ့ set တွေပေါ်နေပြီဆိုတော့ that is not what palliative care meaning has to be let the nature take over we just have to make sure that transition has to be smooth. Now, achieving the sense of you are in charge of your care. You take what you want to show. Sometimes people say that, oh, DNA not the goal of the palliative care. But you know, there are little CIA, you know, so that can be obtainable. So what patient is center, but you have to let them know whatever you doing. Oh, for example, IV fluid loading. See, IV fluid got the patient gargling sound in the ear. See, a patient sorrow. So you have to get it, constantly more informing the patient condition and make sure that you meet what the patients desire. Make sure that the center of the care is center of the care is a patient suffering, not the family wishes. That relieves the patient burden. မလိုလားအပ်ဖ ene ဒီ Medicare ရဲ့ cost ကဖြစ်ကြတယ်တကွာဆရာကြီးလှုပ်ချင်တာလို့ကျွန်တော်အိမ်ချုပ်ပြီးအိမ်ရောက်ပြီးကျွန်တော်အကုန်ဟိုအမေရောအသက်ရှင်အောင်လုပ်ပြီးဆိုတော့ it's really ဟိုဖြစ်ရမယ်လေသူတို့ကို enlighten လုပ်ပေးရမယ်ပေါ့နော်တကယ် burden မဖြစ်စေရနောက်ပြီးတော့ဒီ financial order ဆိုတာလေအကုန်လုံးခုတည်းဟိုဒါတော့ case manager ကြီးလုပ်တာပါဆရာဝန်နေနဲ့ဆိုဒါပေမဲ့ make sure တရားချေငါမှငါဘသူ you who or you who မင်းသူများကိုဘယ်လောက်ပေးစရာရှိလဲမင်းဘယ်လောက်ဆိုတော့အကုန်လုံးဟာ closure ဖြစ်သွားရမယ်ဟေးငါဒီမှာအကျိုးပေးစရာအကျိုးယူစရာရှိစသည်အကုန်လုံး in order ဖြစ်နေမှာဆိုတော့ transition has to be and a peaceful transition နောက်တစ်ခုက strengthening the relationship with the loved ones ဆိုတော့ဟိုအကုန်လုံးဟာဒီ terminal အချိန်မှာအကုန်လုံးကမတည်နေတာတွေရှိမယ်အကုန်လုံးကဘာဖြစ်လဲ forget ဒီမှာအခုကြီးနေတယောက်ချင်းကြီးလေ not the non-specific ဟေးငါဒီမှာမနေ့ဟိုတနေ့ဟိုပြီးခဲ့တဲ့နှစ်ကစသဖြင့်ပေါ့လာပိုင်းကငါဒါတွေလို့ပြောခဲ့တယ်ငါ့ကိုခွင့်လို့ပါဆိုတော့ခွင့်လို့ခြင်းနဲ့ဒီအပြန်လှန်နားလည်ခြင်းအဖြစ်ဒီမိသားစုဟာ one မိသားစု under one ဟိုအောင်မှာပြန် unite ဖြစ်သွားမှာဒါကြမှာပဲတကယ် sense of the closure ရပါတယ် not feeling လူတိုင်းဟာဟိုဘာလို့တတိရလဲဆိုမအောင်မြင်ခဲ့တာလေးတွေကိုအမတနှုံနှုံနဲ့ပြန်ပြီးတော့ဟောဖြစ်တယ်အဲ့ဒါလေးတော့ပြန်ပြီးတော့တတိပေးရမယ်မင်းဒါဟို everybody is worthwhile လူတိုင်းဟာဟိုဖြစ်တော့မှဟာမင်းကဆရာမလို့တန်ဖိုးရှိတာမဟုတ်စက်ကားဆရာလည်းတန်ဖိုးရှိတယ်သူ့ရဲ့တန်ဖိုးလေးတွေကိုကျွန်တော်ဖော်ပြပြီးတော့မင်းက you live you support သူ့ရဲ့ကောင်းကွက်ကလေးတွေပေါ့နော်အဲ့တော့ဒီကနေ့မှဒီဟိုမင်္ဂလာစိတ်ပေါ့ဒီဟိုလေးကုသိုလ်စိတ်ကလေးတွေပြန်ပေါ်လာတာဟာလေ it's a way of meaning of that's your responsibility that's a family responsibility that's what the caregiver responsibility to make a person transition meaningful နောက်တော့ဒီ development ကျွန်တော်နည်းနည်းမလိုတာလေးကျွန်တော်ကြော်တော့မယ်နောက်9မိနစ်လောက်ချိန်ရသေးတယ်အဲ့တော့ဒီ reward the sense of the personhood and meaning ပေါ့ဒီမှာနေခဲ့တဲ့ life မှာဘယ်လောက် meaningful ဖြစ်လဲ we got to find it we got to sort it we got to celebrate we got to highlight and accept the love and caring ဆိုတော့ဟိုလူတွေကဘာဖြစ်လဲဟာဟိုတအားချက်နေမကောင်းလာရင်များသောဖြင့် withdraw ဖြစ်လာဟာငါတကွက်ကိုပဲတယောက်ထဲမှာ lonely sense of ဟိုဖြစ်အဲ့ဒါမျိုး love is accept you have to accept it you have to accept the caring ဟို independent ဖြစ်လာတယ်လူတိုင်းကမလို့သူဖြင့်ဟိုပါအမြဲတမ်းတော်လာကျန်မှလို့ဟာဟိုသူများ computer မဆိုင်ဆိုတော့ you have to accept it somehow the caring of the disability is going to be a part of the process and accepting is also relieving their suffering and saying goodbye အကုန်လုံးဟာဒီဟိုဖြစ်တဲ့ရှိနေတဲ့လူတွေအကုန်လုံးဟာဟိုဖြစ်ကြမှာပေါ့ဒါက gratitude ဟိုကျေးဇူးတရားကိုပြန်ပြီးတော့အပြန်အလှန်ပြောတာ appreciation ပြောတာ affection is play a key role in the transition and the development and bring a closure of the affair not only physical
legal affair, any other social responsibility, taking care of so you have to have a sense of the no the everything in order. Cross the dots, cross the T's and dots the I's. Accept the family to the life surrounding the transcendent nature pit. Anyhow, that Piatkin Koromu, that Bio, not the Christian, the Muslim, not Shabada in a biomass, that Guroshin Chido. Call like the bono, Ramuliu, that we at the ball while you accept now independence, the people who are dependence independent transition with the number of police or tries to pay Yamati, Blue, Blue, the easy good general. Yamalubiana, the arming labon, Daria, arming lam hope, that it's a nature, you have to taking care like a business. Make sure everything is like you are traveling from here to Bangkok. Hardamala. Dome the Huma Dome, Benia Dome, Benia Lama Webi, Benia Nime, Be Hodematem, a Golma season meet up in the Kaja. The keys in Abama. It's a transition. So you have to make the transition smooth. And that is your responsibility as a palliative care doctor. Now you got myth, below there's nothing to offer the dying patient. That is wrong. A patient dead due to physical fear, that is wrong. I'm just saying that, that's what the misconception and misperception. What about the palliative care? Hospital palliative care medicine is depressing, which is wrong. Palliative care medicine is really effective. Again, I'm saying that is what is the myth. What is surrounding the feeling of what palliative care is. So palliative care medicine does not, medicine doesn't, that is wrong. We should be, and we enforce, and we should encourage palliative care should be the curriculum. In the general but bio look at me, Balcony, but Pamakajo network to get the general tabby pure. Should be in our curriculum, it should be an aesthetic curriculum. So every physician should have a concept of the palliative care. It's a part of your total care. Now, the barrier, the mentorship, knowledgeable the constantly the young constantly feeding lonely about me. Never share we should have formed like a network of the people who love the palliative care just to get meet often and share the information. Now the evidence academic standard should be the research. Research challenges the Shiva that I was a patient decline the research the placebo control so the so there's a lot of challenges, but we can still going on. We still have a lot of evidence to show that how the palliative care can be and as effective model can be. But not got kind of reinvestment challenges the Shiva, but do have some payment so lady that they are since I'm a check lady. Now to go the body life limiting. I can only TV that malignancy condition Shiva heart failure. They get advanced or EFR 10 to 15% so that palliative care consult call them COPD, AMA oxygen and near the langa you cannot make it out of your bed, so you let's talk about palliative care. But no advanced dementia, lying in bed, not moving, not talking. The tube gene, the limit dimension is the palliative care consult. HMB advanced shitobi, now say ongoing or resistant PNV. So then you can start talking about palliative care. Never to do liver, the kidney, ALS. So the list ongoing, but this is just a leading cause of who is eligible, who is enrolling for the palliative care. Now, level of palliative care, the routine care is home care is now general sign now general inpatient care sign respite care so no the caregiver exhaust don't break the hospice got the respite care local. Message about the palliative care is a total care of the patient and family to make a smooth transition to their last journey. And successful hospice care need a knowledge and skill of the set of individual team and members and their collaborative effort with a constant rehabilitation. Conceptual it is not a place. Hospice is not a place. It's a concept
Hospice is a concept of the directing towards the relief of the symptoms rather than the disease, curing a disease process. I mean, this is just an introduction. I'm glad that you all are here. I'm glad that there's so much people can participate and enjoy. I hope you had some message and a kind of knowledge. I'm going to hear from you what you have done in your community, and let's share among ourselves. Thank you so much for your attention. Hello. Thank you, going Yang. Your question and answer timely lamdi, no? Obi, a general practitioner in Myanmar, palliative care is very challenging. Please guide to get more knowledge. You know, Sharubaka body challenge less value. Pioja, Siala, Siamala, Namayati, DW local, and Nadia Gadima, share local, do Halile, a Colombia, and bit of share with a national coalition or a connect. Siaruba Majonatin challenge her near my shield, but a kuma sajara sorole. Challenge go below your law with the medical constant knowledge, no, palliative constant knowledge, Namadiga the constant support, they got financially the palliative blue subalum, a blue more than a subalum, but the Majaro insurance here, lower the gushi, whom I said, Billy, me are, and I said, Billy. Miaro a below who are long level Luna who bought them a pipene general believe below church level. Nene Male, why she not got charity body foundation your ability Kayama, who I look on general stress on no general demand had the Harry Looney Maris, right? Foundation and the constant. The entrepreneurial and the general block believe or two left family there she go up and go a value piano. So I think it's a win-win situation. You know, look at it, go lay out when it was. So, see, when it this year, my economy, that are reimbursed or senior machine, the area system, run. There we will find a way. Maya, wow, Sarubaga Kelly, the Fika Kelly, no judge. ဟုတ်ကဲ့ဆရာကျွန်တော်အဓိကတော့ဆရာကျွန်တော်တို့ဟို break even new မှာတွေကလူနာတွေကလေလူနာရှင်ကလူနာကိုပေးမသိကျင်တာကနေစတာပဲဆရာဟိုဟာသူတို့ဒီဒိုင်းတစ်စီးတစ်ခုခုအဲ့လိုမျိုးသူတို့ယောဂအခြေအနေဆိုးနာကိုလူနာပေးမသိရတာများတယ်ဆရာအဲ့နောက်ပိုင်း palliative care သွားတော့လေ pain management နဲ့လူနာရဲ့ဟိုသူ့ရဲ့ရည်မှန်းချက်တွေကိုတိတ်မပြောခွင့်မတာတော့ဘူးဆရာလူနာဆောင်နေနဲ့အကြိုက်ကိုပဲလုပ်ပြရတယ်လို့ဖြစ်နေတာပေါ့ဒီမှာတော့ အဲ့လိုပြဿနာလေးတော့အများကြုံရတယ်ဆရာဟုတ်အဲ့ဒါကဟုတ်တယ်ကျွန်တော်လည်းသတိထားမိတယ်မြန်မာပြည်မှာလေကိုဒီလိုအမေကိုမပြောနဲ့ကျွန်တော်အဖေကိုမပြောဆိုတော့အမေနဲ့အဖေကဟိုမှမဟုတ်တာเนาะလူဘိန်းမှမဟုတ်တာပြောရင်နားလည်မယ်လေเนาะကျွန်တော်မကြားချင်ဘူးဒါအမင်္ဂလာစကားကင်ဆာဆိုတာမဟုတ်ဘူးဆိုတော့အမေဒီလိုမျိုးတော့ဖြစ်နေပြီယောဂါကိုသူနားလည်နိုင်တဲ့စကားမျိုးနဲ့ပြောပြနေကျွန်တော်ဆိုတော့အဲ့ဒီမှာ human rights ဆိုအဲ့ဒါကိုပြောတာပဲ you know everybody has the right to know their diagnosis unless they are really cannot adverse dementia ဖြစ်နေပြီ stroke ရလို့ဘာမှဟို conception မကောင်းတော့တွေကတော့ဒါ this is a different story ပေါ့နော်ဆိုတော့လူနာကသတိလဲရနေတယ်ဥပမာလူနာမနေ့မှာကျွန်တော်ကော်ဖီတောက်ချင်တာလားခောက်ဆွဲစားချင်တာလားဆိုတော့ပြောနိုင်တယ်ဆိုရင် if they can make the choice verbally and they have to make the choices by themselves ဆိုတော့လူနာကိုယ်တိုင်ကဒီဟိုဒီရနဲ့ဒီရနှစ်ခုကိုရှင်ပြီးတော့တစ်ခုကိုသူရွေးနိုင်တဲ့ဆန္ဒရှိနေ it doesn't matter if you don't know your name that's okay အဖေကကျမနာမည်တော့မမှတ်မိဘူးဆိုတော့ that's all right ဒါမဲ့လို့ဟိုလူနာကိုယ်တိုင်ကခံစားချက်ရှိနေရှင်းပြနိုင်ရမယ်လူနာကပြန်ဟိုသူ့မှာဟိုရှိနေတဲ့ sense of brain ရှိနေ you know they have their right
ကျွန်တော်အဲ့ဒါကိုဟိုလောက်ထားမယ်ပေါ့နော်ဆေးခန်းတိုင်းဆေးရုံတိုင်းဆရာဝန်တိုင်းကအဲ့ဒီဟာတော့ရှိရမယ် Luna has a right to know their disease sorry that you know အမေကိုမပြောပါနဲ့ဆိုတော့တခါကျတော့ပြောတာခက်တာသူတို့ကပဲသားသမီးတွေကပဲအမေကိုထောက်ပံ့နေတာပေါ့နော်အဲ့တော့သူတို့ကပဲဆရာစီကိုလာဆရာကဒီလိုလုပ်ပြဆရာစီမှာ Luna မခေါ်တော့ဘူးဆိုတာဖြစ်တော့အဲ့တော့သူတို့လည်းနားလည်အောင်ရှင်းပါပေါ့နော် that is their right and we have to change the culture from there and then ပေါ့နော်နံပါတ်1ကအဲ့ခဏပြောအေးနားနေတာရဲ့ဟိုဟာဖြစ်တာတွေကမြန်မာတွေကအဲ့လိုရှက်တာပေါ့နော်အေးငါနာတာyou have to tell them you have to say that don't just hold them behind ပေါ့နော်တကယ်တမ်းဖြစ်နေတာကိုခံစားရတာတွေကိုပြောပြနိုင်ပါသည်ဘာလို့ဆိုလူနာတရားမှဒါနာရာမှကျွန်တော်တို့မြန်မာပြည်မှာဒီဝိပဿနာအဲ့တော့ဝိပဿနာကိုအပြည့်ပြမှတ်လို့ရပါတယ်ဒါတအားကြီးနာလိုက်မှ10 out of 10 ping ကိုဘယ်လိုလုပ်မှာthey level of the pain to keep them comfortable ဟိုမျိုးလေ morphine drug ကိုချိန်လုံးလုပ်ပြီးတော့ zombie လိုမျိုးဟိုဂူနဲ့နေရတာမျိုးမဟုတ်ဘူး you have to get ease up some amount of the pain so that they can focus on whatever the time of their last minutes are living ဆိုတော့အဲ့တော့ကျွန်တော်တို့ရဲ့ဟိုပါပေါ့ဟိုနောက်ဆုံးခြေကအချက်ကတော့ the death is nature ဟိုဖြစ်စေရတယ်ကျွန်တော်တို့အားလုံးလည်းကျွန်တော်တယောက်တည်းဆုံးဖြတ်တာမဟုတ်ဘူးဒီမှာ cancer specialist ရှိတယ်ဒီမှာ heart specialist ရှိတယ် lung specialist အကုန်လုံးကဆုံးဖြတ်ပြီးပြီဒီယောဂဟာတဖြည်းဖြည်းနဲ့ nature တိတ်ကိုပါဖြစ်နေပြီအဲ့တော့အမေတက်တာလေးကျွန်တော်တို့ဘယ်လိုဟုတ်လို့မလဲစပြောရတော့မယ်အဲ့လိုဆိုတော့ the breaking news is where the breaking point that you say that you have contracted with the limited အဲ့တော့တယောက်တည်း opinion တော့မဖြစ်ရဘူး one of the physician has to be critical care physician but the other one has to be either the primary doctor ဒါမှမဟုတ်ရှင် the specialist care တယောက်ကဟုတ်ပြီ that stage 4 metastasis to the brain to the liver to the lung and the time is limited ဆိုတော့otherwise how you going to prepare it ဒီမှာလူတိုင်းကဘယ်သူမှဟို surprise last minute surprise ဆိုတာမကြည့်ဟာဆရာရဲ့အမေမသိသေးဘူးမဟုတ်ဘူးဖြစ်နေတာကိုသူကဟိုဖြစ်တဲ့တာကိုဟိုဖြစ်တဲ့အချိန်မှာ transition ကိုကြည်ညာပေးရမှာ timeline နဲ့လေအေးဒါတော့ကျွန်တော်တို့အချိန်တော့သိမယ်ဟိုမဖြစ်မလိုလားဖက်နဲ့လဲ over time လို့ဆိုမဖြစ်ရဘူး under time လို့ဆိုဆိုတော့ you need a team to make it ဒါမှကျွန်တော်ဒီမှာတော့အမေရိကန်မှာတော့ဒီဟိုhospice ကို sign လိုက်လို့အနည်းဆုံး physician 2ယောက်ရဲ့ signature လုပ်တယ်တယောက်က palliative care physician နောက်တယောက်က primary specialist care physician ပေါ့အဲ့တော့2ယောက် signature ရှိလို့ရှိရင်အဲ့ဒီအကုန်လုံးကဟို certify လုပ်လို့ရတယ် hospice ကို certify လုပ်လို့ရတယ်အဲ့တော့ we should have a kind of the system ပေါ့နော်အဲ့လိုမျိုးလုပ်ပြီးရင်ဒါပေမဲ့နေမှာကြဘယ်လိုလုပ်နေဆရာဆိုတော့အဲ့ဒီကိုဟာနဲ့ကိုပေါ့နော်ဟို confident နဲ့ဟိုဖြစ်အောင်ပြောနိုင်မှုရအတွက်တော့ you need to understand the in depth of your patient your family disease ပေါ့နော်အဲ့တော့မှန်ပါတယ် still we have a long way to go but we have to start it somewhere တခြားမိကုန်းလေးတွေဟိုလုပ်ပါနော်ဒီဆွေးနွေးကြပါမင်္ဂလာပါဆရာဟုတ်ကဲ့ကျွန်တော်နာမည်တော့ထားထောင်းလိုက်ပါဆရာကျွန်တော်တော့ဟိုပေါ့နော် GP အနေနဲ့ practice လုပ်နေတာအခုကျွန်တော်ပြောချင်တာကတော့ဟိုဆရာ really appreciate ပါပြီးတော့ကျွန်တော် recently မှာပဲကျွန်တော် patient တယောက်ပေါ့နော်သူက terminally ill cancer ပေါ့နော် secondary to liver and lungs နဲ့ပေါ့အဲ့တော့ကျွန်တော် patient ပြဿနာခုနဆရာတို့ပြောသွားသလို family but I didn't want him to know about his condition ပေါ့နော်အဲ့တော့ patient ကဘယ်လိုဖြစ်နေဆို false belief နဲ့တူတယ်အသက်ရှင်နေရတယ်အဲ့တော့ last week မှာကျွန်တော်တို့တော့ဟိုသူ family လို့ပြောလိုက်တယ်ဟိုဘောနော်ပြောလိုက်တာပိုကောင်းတယ်ပေါ့နော်အဲ့ဆို patient နဲ့သူ့ရဲ့အခြေအနေတစ်ခုတည်းမှာသူဘာတွေဖြစ်ချင်နေတယ်ပေါ့နော်ဟိုပြောပြီးတော့ဥပ္ပလင်ပြောရှင်တော့အတွေ့အကြုံမရှိတဲ့အခါမှာအရန်တော့ overwhelm ဖြစ်တဲ့အဲ့ဒီ case ကဒါပေမဲ့ဆရာဒီနေ့ဆရာ lecture လေးနားထောင်ပြီးတဲ့အခါမှာတော်လေးတော့ဟိုပေါ့နော် and kind of a little bit confidence တစ်ခုဖြစ်လာတယ်နည်းနည်းလေးဟိုပေါ့နော် encouragement အလိုနည်းနည်းလေးဟိုပေါ့နော်တော်လေးဟိုမနေ့ကအဲ့ဒီအပားနဲ့အဲ့ဒီ cancer patient နဲ့တွေ့လို့ရှိရင်တော့ကျွန်တော်နည်းနည်းလေးခေါင်းထဲမှာ idea လေးနည်းနည်းလေးဝင်လာတယ်ပေါ့နော်ဆရာအဲ့တော့ဆရာအရင်ကျေးဇူးတင်ပါတယ်ဆရာ very informative and meaningful evening ကျွန်တော်တို့ကဟုတ်Okay, thanks for sharing. I'm sure you have seen a lot more. You know, cancer is not only the terminal diagnosis. You know, if you okay, here's a point, right? So cancer stage 4 is not the end of life. You can still, you know, patient so you still you know encouraged to seek for any medical that is eligible.
stage 4ပဲဖြစ်နေပြီစီပေါ့နော်ဒါပေမဲ့ stage 1ပဲဖြစ်ပြီစီ patient ကတကယ်ကိုပဲအဲ့ရတယ်မှာပဲလက်ကြီးနဲ့ဘယ်မှလည်းမတော်နိုင်တော့လူကလည်း hack ဖြစ်နေပြီဆိုတော့ you have to you have to know the when to stop when to go ဆိုတာ you as a primary care it has a hold the key ပေါ့နော်ကိုကပြောပြနိုင်ရမယ် guide လုပ်နိုင်ရမယ်ကျွန်တော်တို့ဒီမှာတော့ဟိုနောက်ပိုင်းကျွန်တော် prognostication တွေပြောရင်ကျွန်တော်ပြောပြလို့ရတယ်ပေါ့နော်ဘယ်လောက်ကဘယ်လိုလူနာဆိုးတယ်လဲဘယ်လိုလူနာဟာတော့ဆက်ကုလို့ရတယ်လဲဆိုတာအကြမ်းမြင်ပြောရင်တော့ဟိုကျွန်တော်တို့ rule of thumb ပေါ့လူနာက walking and talking ကို stretching နဲ့လာတာမဟုတ်ဘူးလေလမ်းလျှောက်လဲလာတယ်စကားလည်းပြောနေတယ်ဆို you still have a time to go လေတွားပါလုပ်ပါကုပါနော်လူနာပြည့်အဲ့ရတယ်မှာပတ်သက်ကြီးနဲ့နော်ဟုတ်လိုက်နဲ့စားရတယ်ဟိုနဲ့ zone နဲ့ဆိုတော့ you have the time to think about it doesn't matter the staging doesn't matter what the nature of the disease you know that this time is closing and you knew thatလူကလည်းyou ပေါ့ရည်တယ် you knew that it's coming ဆိုတော့အဲ့ဒီဟာလေးပေါ့နော်ကိုက guide လုပ်နေပါစေအမေရဲ့ဒီကျွန်တော်ခဏလေးတော့ဟိုဘာနဲ့ကျွန်တော်တို့ဟိုလောက်ရမလဲဆိုတော့ဟို boxing ထိုးသလိုပေါ့နော် boxing ထိုးရကျွန်တော်12ချီ73ချီထိုးမယ်ကျွန်တော်တစ်ချီမှနားတဲ့ချိန်မှာကြီးလိုက်ပေါ့ဒီကောင်ဆက်ထိုးနိုင်သေးတယ်မထိုးနိုင်တော့လေ you have to call it technical time out ပေါ့နော် TKO ဒါ technical knockout ပေါ့နော်ဒါတော့မိဒါ knockout ပဲဒါ that's it we have to we have to call it pause we have to call it declare the victory ဟိုနိုင်သွားပြီတတိစနိုင်သွားပြီအမေဟိုလုပ်ကြအောင်ကျွန်တော်တို့ဒီမှာ easy လေးရေးပတ်လေးတက်ပြီးအိမ်မှာပဲပြန်ခေါ်သွားကြအောင်ဆိုတော့အဲ့ဒါမျိုးဟို sense of you are responsible you can't just let the patient fightingမြန်မာစကားဟာ keep fighting it sounds good ဒါပေမဲ့ဟိုဖြစ်တဲ့ခါကျခံစားတာဘယ်သူကခံစားမှာလဲကျွန်တော်နောက်တစ်ခုပြောချင်တာလေဥပမာကျွန်တော်နောက်ပိုင်းနေရှင်းနေကျွန်တော်ပြောပြမယ်တကယ်တော့ palliative care not only just to relieve this but also they can prolong the survival မကူတဲ့လူကကူတဲ့လူတွေဟာတဲ့ကြောင့်ပိုရှိတယ်ဆိုတော့ကျွန်တော်နောက်ပိုင်း evidence ကိုကျွန်တော်ပြောပြ because chemotherapy is not without side effects chemotherapy wipe out your white blood cell chemotherapy can give you nausea vomiting diarrhea အခုလုံးလေ chemotherapy ကြောက်မလို့လူနာချက်ချင်းကောင်းပြီးခါတဲ့အဲ့ဒီမှာပါသွားတယ်အများကြီးရှိတွေ့ခဲ့ဘူးလေအဲ့ဒါလေကိုယ်ဘူးပါဆိုတော့တုံးတိုင်း free ဖြစ်သွားပြီဆိုတော့ that is a time to hold it or pause it or call it off it's not the about the disease ဟိုနဲ့မဆိုင်ဘူးအဲ့လူနာရဲ့ overall condition နဲ့ပဲဆိုင်ပါတယ်နော်ဟုတ်ကဲ့ကျေးဇူးပါနော်ဆရာတို့ရှင်နောက်ဟိုလောက်ကြရှင်ပြောကြပါကျွန်တော် I want to hear more from မြန်မာဆရာတို့ကတကယ်ကုနေကြတယ်တကယ်ဟိုလုပ်တဲ့လူဆိုတော့ကျွန်တော်ဆရာတို့ရဲ့အတွေ့အကြုံတွေရှင်နောက်တစ်ခုကဒီ availability of ကျွန်တော်အစက intro မှာကျွန်တော်နည်းနည်းလေးအလွတ်သဘောဆွေးနွေးလို့ပြောဆရာတို့စီမှာ narcotics drugs တွေကအဲ့ဒါလည်းဟိုဖြစ်ရမယ်ပေါ့နော်ကျွန်တော် accountable ဖြစ်ရမယ်နောက်တော့အဲ့လိုမျိုး special narcotic training တခုယူပြီးရင်လူတိုင်းက comfortable prescribing narcotics ဖြစ်နေရမယ် narcotics should be available to especially for the terminally ill patient အဲ့ဒါတော့ဟိုဖြစ်နိုင်တော့ law ရှိရမယ်ဒီလူနာဟာ cancer ဖြစ်နေတယ်လူနာ advance ဟိုဖြစ်နေရင်နံပါတ်1 they should be accessible to the narcotics ပေါ့နံပါတ်2ကအဲ့ဒီကိုခုနေတဲ့ primary care physician should have some kind of knowledge about narcotics ပေါ့အဲ့ဒါလေးကတော့ကျွန်တော်ထင်တယ်အဲ့နှစ်ခုကတော့ဆရာတို့ဖြစ်နိုင်ရင်ဟိုကိုယ့်ဘက်က push လုပ်မှာပေါ့နော် primary care physician နဲ့ demand လုပ်မှာဆရာကျွန်တော်တို့ prescribe လုပ်လို့ပဲလူနာတွေကလူနာ should not be suffering with the pain suffering with any kind of distress so easily availability of the narcotic ဖြစ်ရမယ်နောက်ပြီးတော့ easily availability of the load the prescription လုပ်နေတဲ့ဆရာဝန်တိုင်းမှာအနည်းဆုံး basic knowledge ရှိရမယ်ပေါ့အဲ့နှစ်ခုတော့ဆရာတို့ဘက်ကအဲ့ဒါတော့ဟိုစာနေစာ we will get ကျွန်တော်ဒီမှာ open communication how we can and embrace and enhance and we can help but as long as you have the commitment ပေါ့နော်ကျွန်တော်ဒီလူနာကိုယ့်ရဲ့ဟိုက sincere ဖြစ်တယ်ဆိုလို့ရှိရင်မအောင်မြင်စရာမရှိပါဘူးတခြားဟိုလို့ပေါ့ကျွန်တော်တို့အချိန်ကတော့တနားရှိတယ်ဒါပေမဲ့ဆွေးနွေးလို့ရပါတယ် it's floor is still open ဟုတ်တယ်နော် moderator တွေဟိုဘယ်လောက်ထိအချိန်ရမလဲတနားကြီးတော့ရပါတယ်ဆရာရဟုတ်အော်လက်ထောက်ထားတဲ့တယောက်ရှိရဆရာဟုတ်မေးပါဟုတ်
Hello ဆရာမေးလို့ရပါသလားဗျ ဟုတ်ကဲ့ခင်ဗျမေးပါ ဟုတ်ဆရာပေါ့ဟိုလူနာဆေးရုံကတော့ပြန်လွှတ်လိုက်တာပေါ့တစ်လနေပေါ့ဒီတစ်လပဲခံတော့မယ်ဆိုပြီးပြန်ခေါ်ခိုင်းတာပေါ့ဆရာဟုတ်ဒါပေမဲ့ဟိုလူနာပြောရင်တော်တော်နဲ့မသိဘူးဆရာ2လ3လအိမ်မှာပဲသိလည်းမသိဘူးကောင်းလည်းမကောင်းဘူးပေါ့နော်အဲ့ကြတော့သူ့အိမ်မှာသူ့မိသားစုကပြုစုရတာပေါ့ဆရာပြုစုရတော့ဟိုအချိန်ကြာလာတဲ့နေရာစူအောင်ပြီးတော့ပေါ့စိတ်မရှိတာပဲဖြစ်တာပေါ့ဆရာအဲ့လိုပြဿနာကြီးကျွန်တော်ဘယ်လိုလုပ်ဖြေရှင်းကောင်းမလဲဆရာဘာယောဂဖြစ်တယ်လို့သိရပါသလဲ CA11 မှာဆရာ CA11 ကိုခွဲလို့လည်းမရတော့ဟို tracheostomy တော့ဖောက်ထားတယ်ပေါ့ဆရာအဲ့လူနာအချိန်လုံးသက်ရှူကျက်တယ်အဲ့လိုမျိုးနဲ့ပေါ့နော်ပြီးတော့ဟိုဘာမှလည်းမလုပ်နိုင်တော့အိမ်မှာပဲအဲ့လိုမျိုးမောနေတာပေါ့နော်ဆရာအဲ့တော့သူ့အိမ်ကအကုန်လုံးသူ့ပြုစုရတာကြာတော့ဆရာသူ့အိမ်ကစိတ်မရှိတော့ဘူးဆရာတခုဆိုစူအောင်ပြီးတော့အဲ့လိုမျိုးဖြစ်တာပေါ့နော်အဲ့လိုမျိုးပြဿနာကြီးအဲ့လိုမျိုးတွေခဏတွေ့တယ်ဆရာဟိုအမှန်ကတော့ဟိုတစ်လအတွင်းသိမယ်ဆိုလို့ပြောလိုက်တော့အိမ်ကတော့ကြိုးစားပန်းစားတစ်လဆိုပြီးတော့ခုပေါ့ပြုစုဆောင်ရှောက်တာပါဆရာဒါပေမဲ့လူနာတော်တော်နဲ့မသိဘူးဖြစ်တာပါဆရာဟုတ်ပြောရမှာအဲ့ဒါကြတော့ဟုတ်ပြီကျွန်တော်အမှန်ကတော့အဲ့ဒါ healthcare burden ဆိုတာရှိတယ်လူတွေကခုနပြောသလိုပေါ့နော်ဟိုနံပါတ်1ကတော့ငွေအားပေါ့နံပါတ်2ကတော့လူအားနံပါတ်3ကစိတ်အားပေါ့လူကဟို it's not just the time consuming it's just a lot of resource ပို့လေရှိတဲ့ resource နဲ့ဟိုဟာနဲ့အချိန်နဲ့လူနဲ့စိတ်ရောလူရောငွေရောအကုန်ပန်းကြတာပေါ့နော်လူမိသားစုတယောက်မှာနေမကောင်းတဲ့လူတယောက်ရှိခဲ့တယ်နာတာသူ့ပြင်နာတာရှိအခုသူ့ပြင်they can leave ပဲဆိုကြပါစို့it has a burden on everyone ဆိုတော့အဲ့ဒါကိုဘယ်လိုဟိုခုနပြောဆိုပေါ့ဟိုဟာကို you have to tell them that nobody is God to predict who is going to die when is going to die ဒါမဲ့လို့သေချာတာတော့ဒီ disease ရဲ့ nature တော့ taking place ဖြစ်နေတာဆိုတော့ဟိုဆိုရတော့လေဟိုကိုကဖျားသခင်မဟုတ်တဲ့အတွက်ဘယ်နေရာကိုဟိုဘလောက်ဟိုဟာဖြစ်ရမယ်ဆိုတော့ကျွန်တော်တို့ကဘာမှကြိုပြောထားလို့မရဘူးဒါပေမဲ့သိကြတယ်ဒါဒီလိုမျိုးပေါ့နေဒီအချိန်မှာအဖေပါလို့ခြင်းနဲ့အမေပါလို့ခြင်းနဲ့အဲ့ဒီတည်းမှာကျွန်တော်တို့ဘလို့အကောင်းဆုံးဖြစ်အောင်လုပ်ကြမလဲဆိုတော့ legit ဟိုပါ realistic goal ပေါ့နော်ဟိုသိမယ်ဆိုတာက months ပဲပြောတယ်ဥပမာတစ်လဆိုတာမျိုးတော့လေကျွန်တော်တို့ဟို determine မလုပ်ချင်ပါဘူး it could be more we can say estimate about months ပေါ့ maybe it could be as long as 6 months it could be as long as sometimes we within 6 months they like for 2 years that's okay that's happen ဒါတို့ရဲ့ nature ပဲ suffering ဖြစ်နေတယ်ဆိုတော့ nutrition suffering ဖြစ်နေတာ breathing suffering ဖြစ်နေလား pain suffering ဖြစ်နေအဲ့နေရာကိုကျွန်တော်တို့ဘာလုပ်မလဲအဲ့ဒါကိုဖြစ်နိုင်တဲ့လူနာကို independent ဆောင်းနိုင်ပြီလေဆိုသူ့ကို feed လုပ်ဆရာမလို့သေးဘူးဆိုတော့ဒီနားလေးကိုတော့ဒါပေမဲ့အချိန်ကြရင်တော့ breakfast အချိန် lunch ဆိုရင် lunch အချိန်တော့ you have to just set the goal no that luna it's a valuable family member you got to respect with a dignity luna သူမလုံးနဲ့တော့ဥပမာဆိုအရေးချိုးတာသူမချိုးနိုင်တော့အဲ့ဒါလေရေတပတ်ကလေးတိုက်ပြီးမှနေတိုင်းမချိုးနိုင်တော့တရက်ချာစသဖြင့်မှလူရဲ့ hygiene ကို use ရမယ် nutrition ကို use ဆက်ပေးရမယ်ခုန symptoms ဆိုကြအသက်မရှူနိုင်ဘူးအသက်မရှူနိုင်ဒီအသက်ရှူခက်တာလေအသက်ရှူချက်အဲ့ဒါလေးကိုကျွန်တော်တို့ ease ဖြစ်အောင်ဘာလုပ်မလဲဆိုတာတော့ပေါ့အဲ့ဒီဟာလေကျွန်တော်နောက်ပိုင်း symptomatology ကြကျွန်တော်ရှင်းပြမယ်ပေါ့နော် shortness of breath ကိုဘယ်လို taking care လုပ်မလဲအောက်ဆီဂျင်ပေးတာအလုံးနဲ့မေးရတချို့ကျတော့ဒီပေါ့ feeling of fresh air ဆိုတော့ပန်ကာလေးနည်းနည်းလေးတက်ပေးထားရင်ဒါတက်တာတယ်နောက် secretion တွေကများနေဒီ secretion တွေရောအဲ့ဒါကိုဘယ်လိုတက်တာလို့စသဖြင့်ပေါ့နော် you have to direct to what the patient sufferingခုနသူ့ရဲ့အဓိက pain မဟုတ်သူ့ရဲ့အဓိကဒီလေချောင်းမှာတက်နေတာဆိုတော့ဒီဟာလေးကိုဒီ secretion ဒီနောက်ရော့အောင်ဘယ်လိုလုပ်မလဲနောက်တစ်ခါခုနဟိုပြုစုရတဲ့ဟာကိုဘာမှနည်းနေအောင်သူ့ကို independent ဖြစ်အောင်ဘယ်လိုလုပ်ထားပေးမလဲသူဘာလုပ်နိုင်သေးလဲလက်တွေချီတွေကောင်းနေတယ်သူထမင်းစားနိုင်တယ်ဒါပေမဲ့သူအချိန်မီ nutrition လေးနဲ့ညမြတ်တက်တာလေးနဲ့အာဟာရလေးတို့သူနားလေးမှာနားဟိုဖြစ်အောင်ဘယ်လိုလုပ်စသဖြင့်ပေါ့နော်It's a process that you got to be engaged. You got to be seen and make sure you see the realistic. The lot of money, a lot of money. So, I love you hopefully. So, Tiraga, General Bomalemu, Luna Bomalemu, Luna had the can say Uru Harasa, 2 years about 1 or 2 to 1 year, 2 can she out to name. I don't general what Pisalamlu, push no shalamlu, pull no shalamlu.
သူ့တော့ဗာဒါပေမဲ့သူရှိနေတဲ့အချိန်လေးမှာဘာလို့တော့လုပ်ပြောလဲတက်တောင့်တက်တာနဲ့အကောင်းဆုံးဒီဟိုဖြစ်နေအောင်သူ process ကိုတေးမဲ့ဆိုတာကြီးအော်တရားကိုကြီးတစ်ချိန်လုံးဖွင့်ထားတာမျိုးလည်းမဟုတ်လေသူ if you want to listen to music just turn the music that he likes side design နားထောင်ခြင်း side design ဖွင့်ပေးထားလိုက်ဆိုတော့တော့ဟိုအမျိုးကြီးတစ်ချိန်လုံးပဲဟိုဓမ္မစကြာနဲ့ဒီအနတ္တလက္ခဏာတော့ပဲဖွင့်ကြရမလို့ဟိုဖြစ်နိုင်တဲ့သူ့ရဲ့ဟိုလေးကို make his environment homey make his environment more friendly make his environment making smooth as possible ဆိုတော့တော့ it's up to the ဟို knowledge နဲ့ဟို update လုပ်ပေးရမယ် that is a nature dying is a nature and now what we can come together and make sure whatever the life he is going to be နောက်ပိုင်းမှာနောင်နာမရနဲ့လို့ပြီးတော့ဒီကအမြင့်ဖေဒီဒါ disease ဆိုတော့take over လုပ်နေပြီဒီလိုရှိတဲ့အချိန်လေးမှာပြန်ပြီးဆိုတာလို့ပဲ educate the family and how valuable a person what he has been သူနေမကောင်းရင်ကတော့ကသူဘလောက်မိသားစုတဲ့သူဘလောက်တာဝန်ကျေခဲ့တယ်အဲ့ဒါလေးကိုနည်းနည်းလေးအနည်းဆုံးသူ့မှာကောင်းကွက်ကလေးကိုကျွန်တော်ပြန်ထောက်ပြနိုင်မယ်ဒီလူကဘလောက် valuable ဖြစ်ခဲ့တယ်အရက်သမားကြီးပဲဖြစ်နေပြီစီဆိုတော့သူ့မှာကောင်းကွက်ကလေးတွေရှိအဲ့ကောင်းကွက်ကလေးတွေကျွန်တော်ပြန်ထောက်ပြပြီးတော့သူ treat him with a respect ပေါ့နော်အဲ့ဒါလေးကိုဟိုလုပ်နိုင်တော့it's a philosophy but we can do it together အဓိကတော့ KIK ပါကိုပါတယ်ကျွန်တော်တို့ပုံမှာတော့တအားပါတယ်ဖြစ်နေတော့ကျွန်တော်စိတ်ရမှာအဲ့မျိုးခေါ်ထားလိုက်မျိုး respite ကဆိုတော့ဒီဆီတော့ navigation ထွက်လာအောင်ဆိုတော့ကျွန်တော်9ရက်တန်းဒီလောက်ကျွန်တော်ခေါ်ထားလိုက်တယ်ပြီးတော့မှပြန်ပြီးတော့စိတ်ရလို့သူတို့လည်းပြောတယ်ခဏလောက် prayer တော့ပြန်ပြီး they can turn around reorganize rethink and they get the ဟိုပေါ့နိပြန်ပြီးတော့re-engage ပြန်ဖြစ်သွားကြတယ်ပေါ့အဓိကတော့ realistic ကိုပေါ့နော်မလိုလားအပ်နဲ့ number ကြီးတော့ခေါင်းထဲမှာ stick ကျွန်တော်တို့ပြောလို့ရှင်တော့ prognosis ကိုပြောတဲ့အခါမှာဟို either we go by months ကျွန်တော်ပြောရင်တော့လာပိုင်းတော့ခံမယ်တစ်လခံမယ်2လခံမယ်6လခံမယ်ဆိုတော့ nobody know for sure you know တချို့လူတွေကကံကအရင်ရှိနေတော့ဥမာခံစားမဲ့ကံကရှိနေတယ်တော့သူ့ရဲ့အကုသိုလ်ကံကပြန်ပြီးတော့ဟိုရှိနေမှာပဲအကျိုးပေးနေမှာပဲဆိုတော့ they let the nature let the process take place but what we can do သူ့ရဲ့ခံစားတွေကိုတက်နေတော့နေပါအောင်ရောပါအောင် ਨੇ ဒီ transition ကို smooth ဖြစ်အောင်ကျွန်တော်လုပ်ပေးနိုင်တာဟုတ်ပြီနော်ဆရာဟုတ်ကဲ့ပါဆရာကျေးဇူးရနေပါတယ်ဆရာတန်မိုးရရှိပါတယ်ဆရာနောက် Dr. MP လက်ထောင်ထားတယ်နော်အဲ့ဒါလေးတစ်ချက်ဟောလိုက်ကြအောင်ဟုတ်ကြဘူးတစ်ခုတော့မင်းရှင်လို့ပါဆရာဟို drug use in palliative care ပေါ့နော်ဆရာ commonly drug use တွေကျွန်တော်ဒီမြန်မာနိုင်ငံမှာတော့CDT တွေရှိတယ်ပေါ့ဆရာ pain killer တွေရှိတယ်နောက် steroid တွေရှိတယ်ပေါ့အဲ့ဒီ narcotic တွေကတော့စားတယ်ဆရာဒီမှာ profile လုပ်ဖို့ပေါ့နော်အဲ့တော့ဘယ်လိုမျိုး commonly drug use အနေနဲ့ဒါဘယ်လို price သုံးရမလဲပေါ့ဆရာအဲ့ဒါလေးသိကြတယ်သိတယ်ကျွန်တော်တို့ခက်ကလေးကတိတ်မရှိဘူးကျွန်တော်တို့စပြီးတော့ morphine နဲ့ pathology ပဲရှိနေတာပေါ့ဒါကျွန်တော်တို့ခက်ကပေါ့နော်အခုခက်မှာတော့အရန်ကိုပေါ်နေပြီအရန်ပေါ်နေမှာ oxycodone ဆိုတာရှိတယ်နောက်ပြီးတော့အဲ့ဟိုရှိတယ် fentanyl ဆိုတာရှိတယ် hydromorphone ဆိုတာရှိတယ်နောက်ပြီးတော့အဲ့ methadone ဆိုတာရှိတယ်ဆိုတော့ဆေးတွေကဟိုဒီမှာလည်းရှိနေပြီဥပမာယူရီးယားမှာရှိနေပြီစင်ကာပူမှာရှိနေတယ်အိန္ဒိယမှာရှိနေဆိုမြန်မာပြည်မှာလည်းရှိနေပြီဒါရှိကျွန်တော်တို့က3ချက်တွက်နဲ့တွက်လို့ရတယ်ပေါ့နော် it's accessible ဒါပေမဲ့ခုနပြောတော့ legal to use ပေါ့နော်ဒါတွေကဟိုအစိုးရကဒါတွေက hey မင်းတို့ illegal အဲ့ဒါလေးကိုကျွန်တော်တို့ကဟိုဖြစ်အောင် legalize ဖြစ်အောင်လုပ်အောင်ပေါ့ကျွန်တော်တို့ဒါ use of the narcotic in the terminally patient is very much legal ဒီနောက်ဆုံးဒီဟိုဒါပေမဲ့ abuse မဖြစ်အောင်ဘယ်လိုတွေက control လုပ်မလဲဆိုတော့ဒါတော့ကျွန်တော်တို့ FDA နဲ့လိုအပ်တဲ့ဟိုကတော့လုပ်ရမှာပေါ့ control substance က control substance ပဲဆိုတော့ကျွန်တော်တို့အဲ့ law ကတော့ရှိရမယ်မဟုတ်လို့ရှင်ဒီဟိုက abuse ဖြစ်သွားမယ်သူတို့ fentanyl ဆိုတော့တော်တော်ကို fentanyl ကမှန်တယ်ပြောရင်အဲ့တရုတ်ပြည်ကထွက်တယ်အရန်ပေါ်အရန်လည်းကောင်းတယ်ဒါပေမဲ့ဟိုဖြစ်တာပေါ့နော်abuse လုပ်တာလည်းအရန်များတယ်So you have to know what drugs is available. You have to know and how you're going to about making a process to make it legal. But now to go out, the mato need aku GBD alo ale common drugs they ako long nale ni market hema bari yani nesura. Nale bia pe ha occupation တဲ့အကောင်းဆုံးသူတို့မှာနော်ကျွန်တော်သုံးတာ3မျိုးရှိတယ် IV နဲ့ထိုးတာရှိမယ် pill နဲ့ပေးတာရှိမယ် pill ကလည်း tablet ရှိမယ် liquid ရှိမယ်တချို့အရာ crush လို့တချို့က crush လို့များနောက်တစ်ခုကpatch တွေပေါ့နော်ဒီမျိုးဟိုပါတွေtransdermal patch တွေရှိတယ်ဆိုတော့ကို patient ကဘယ်နဲ့အဆင်ပြေတယ်ဆိုတာကိုဟိုသိရမယ်နောက်ပြီးတော့ dose use of the narcotics are only 2 rules ပဲနံပါတ်1က
make sure you are not overdosing it, which is obvious, right? So, Kuga euthanasia net lunago kill pit or mapia, you are responsible for it. Namandical underdose for do go nearly baby luna will be suffering bubum yarami mapia. So, you have know how to judge it. The dose that treated up as possible. General insulin about about it. I don't the conduct of your secrecy. Agent, you know, not good to any sound baby or about change လို့မျိုးပေါ့ဥပမာ blog ကဘယ်ကောင်က blog ထိုင်ဟိုလောက်တိုင်းဘယ် drug နဲ့ drug က potency ဘယ်လောက်ရှိတယ်ဆိုတော့ကျွန်တော်တို့ overdose မဖြစ်အောင် underdose မဖြစ်အောင် inter exchange တို့ဖြစ်အောင်ဆိုတော့ဒီကတော့ကိုယ်မှာရှိတဲ့ဆရာတို့စီမှာပတ်ဝန်းကျင်မှာရှိနေတယ်ဟိုဘာတွေရနေပြီလဲဆိုတော့သိရမှာရနံပါတ်1ကအဲ့ဒါတွေကျွန်တော်တို့စုပေါင်းပြီးတော့ဘယ်လို legalize ပေါ့နော်ဒီ form 1ဘောနဲ့အစိုးရနဲ့တက်ဆိုင်ရာဌာနတွေနဲ့ကျွန်တော်တို့ဟိုညှိပြီးတော့ဟေးကျွန်တော်တို့unanimously agree about the terminal A patient တွေကို narcotic use ဆိုတော့ကျွန်တော်တို့ဟိုဖြစ်မယ် legalize လုပ် it has to be GP တွေက comfortable ဖြစ်နေရဒါကျွန်တော်ရဲ့အမြင်ပေါ့ GP should be comfortable giving narcotics for everyone who are suffering because အကုန်လုံးကဆေးရုံမှာမဟုတ်90%ဒီမှာတွေက community မှာဆိုတော့အဲ့ဒါလေးကိုတော့ကျွန်တော်ဟိုဆွေးနွေးခြင်းပေါ့ဟုတ်ကဲ့ပါဆေးရအများကြီးရှိနေပြီဆရာတို့ဟိုလုပ်ရင် within your reach and now doctor ni ဟုတ်ကဲ့ကျွန်တော်ဆရာဟိုလေကျွန်တော်ဒီထိုင်တက်ကတော့အခုကျွန်တော်ထဲဝင်လာပြီပေါ့နော်ဆရာကျွန်တော်ဒီ palliative care နဲ့ပတ်သက်ပြီးတော့တော်တော်များများတော့ကျုံခဲ့ပြီပေါ့ကြားလာမှသိကြဟုတ်ကဲ့အဲ့ဒါလေးဆရာကျွန်တော်ဘာတွေ့ရလဲဆိုတော့ဆရာဒီမြန်မာနိုင်ငံမှာကဒီချမ်းသာတဲ့ဒီဆင်းရဲဒီအစ်မကူတော်ကွာချမ်းမှုရှိလို့ဆရာကျွန်တော်မျိုးစကားပြောရမှာမဟုတ်ဘူးเนาะအဲ့တော့ဆင်းရဲတဲ့လူတွေမှာကပြဿနာဘာရှိလဲဆိုတော့ဆရာသူတို့ကဆင်းရဲမှာနေတော့သူတို့ဆင်းပြီးတော့ဒီဥမာဒီချက်တာရဲ့ဒီကျန်ဆန်းတဲ့ဒီဆင်းပြီးတော့အဲ့ဒါလေးလဲတာပြီးတဲ့အချိန်မှာအဲ့ဒါလည်းမှဒီကသူတို့ဒီအဆုံးပေါ့နော်ဒီတော့မျိုးတို့ကတတ်မှတ်ထားတာပေါ့ဗျာနားရရှိတော့အဲ့ဒီဖြစ်နေတော့အဲ့မှာတော့ဆရာနဲ့မှလည်းမကြတော့အမှလည်းမလို့အချိန်တိုင်းဘယ်ကတော့ဘယ်လိုရှိသူ့ပါနေရှိလို့ဒီတော့ပဲလုပ်ပြီးတော့ဆရာဝန်ပဲဒီမှာခေါ်လဲဆိုတော့တော်တော်ကြီးစစ်စစ်ဖြစ်ပြီးတော့ဒီလိုကောင်လေတော့ပို့လိုက်တော့ဖြစ်ပြီးစာမလာတဲ့အချိန်မှာခေါ်လဲတော့အဲ့ဒီကနာကိုကျွန်တော်တို့ပြန်စားအဲ့တော့ကြည့်ရအောင်တော့ဒီမှာဒီဝါရဒီခိမလောက်ထားတဲ့ဟာလေးဒီ disease တွေလောက်ထားတဲ့ဟာလေးဟိုလိုလို2နှစ်တို့3နှစ်တို့5နှစ်တို့အဲ့လိုဟာလေးကျွန်တော်ပြန်ဖတ်တာအဲ့ဒါတွေကိုကျွန်တော်တို့ပြန်ပြီးတော့စစ်ဆေးဖို့လိုအပ်မှုရှိမရှိပေါ့နော်ရောက်ချင်ရှိလဲပေါ့အဲ့ဒါကြီးအချက်ကိုချက်လိုက်သိနေပြပါအောင်ကြာဟုတ်ပြီဒီကျေးဇူးပါအဲ့တော့ဒေါက်တာနေဟိုကနှစ်မျိုးပေါ့တစ်မျိုးက terminal ill patient တွေမှာterminal A disease ဆိုတာရှိတယ်ဥပမာ cancer နော်ဒါပေမဲ့သူတို့မှာတစ်ချိန်တည်းမှာပဲသူတို့မှာ chronic medical disease ဆိုတာရှိတယ်ဥပမာ hypertension diabetes coronary artery disease dyslipidemia hypothyroidism and so on stroke ဆိုတော့သူတို့မှာဟိုပေါ့ life ကို limit ဖြစ်သွားတဲ့ illness ရှိတယ်life ကိုမရှိဘဲနဲ့ခုန chronic medical group တော့ chronic medical illness ဆိုတာရှိတယ်အဲ့တော့management ကတော့မတူပေါ့နော် management ဥမာဟို palliative care doctor အနေနဲ့ကြတော့ဒီ chronic medical illness ဆို we are honoring ပေါ့ဟိုရှိတဲ့ဟာတွေအကုန်လုံးကတော့ကျွန်တော်တို့ honor လုပ်တယ်ဥမာ hypertension သမားဟာသွေးတို့ဆေးရတော့တောက်မှာပဲလीနော်ဟို cancer ရှိနေသွေးတို့ဆေးမတောက်ဆိုတော့အဓိပ္ပာယ်တော့မရှိဥမာ diabetes သမား insulin ထိုးနေ insulin ကတော့ထိုးနေရမှာပဲဆိုတော့အဲ့ဒါမထိုးရတာတော့အဓိပ္ပာယ်မရှိဘူးနော်ဟိုပါပေါ့ကုတာကကိုက cancer ကိုဒါဆက်ပြီးမကုတော့တာဘူးနော်ဆိုတော့ဟို you have to taking care of the chronic medical it's a separate
different entity ဒါပေမဲ့ဘာတွေတော့လဲကျွန်တော်တို့ဟိုဥပမာ read စက်ကူပဲမကူဆိုတာကြတော့ you have to make the quick call လေသူ့မှာရှိတဲ့ဟာတွေဥပမာ diabetes ဆို check လုပ်လိုက်ဥပမာ you know insulin တို့မှန်တယ်တော့ဝါတော့ထူတယ်ခုကနာပိန်သွားပြီလေအဲ့တော့ insulin တွေကအများကြီးဟိုမှာလောက်ရမယ်ဆိုတော့ it's a quick decision ပေါ့ no check ပေါ့ဥပမာ diabetic check အခုကျော်ဖောက်တယ် sugar ကအခုလက်တွေဖြစ်မှာဖောက်လိုက်တယ်အဲ sugar ကျွန်တော်ဟိုကတော့10အောက်မှာပဲပြဿနာဖြစ်ဆိုတော့ we don't need to be at a type ကို they don't getting too much of the hypoglycemia the big problem မဖြစ်အောင်ကျွန်တော် HbA1c ကို step ပြီးစကားမပြောဆိုတော့အတူတူပဲ cholesterol ဆေးကတောက်တယ်ဆိုတောက်เสียမလို့တော့တော်ဆေးကိုကျွန်တော်ကဟို simplify လုပ်ပလိုက်တာပေါ့နော်အဲ့တော့ဟိုမှာ hypertension ဆိုလဲကျွန်တော်2မျိုး3မျိုးဆေးတွေကတောက်တယ်အခုကြည့်လိုက်ရင်တော့ပြီးတမျိုးလောက်ဆက်စမယ် you have to once you take over or if you be လူနာရှင်ကခေါ်လိုက်ပြီးဆရာကြီးဒီမှာကြည့်လိုက်မှခုနပြောဆရာမှာဆေးတွေအမျိုး20လောက်ဖြစ်နေကြည့်ရတာဟိုတချို့ကလည်း expert တချို့ကလည်း so just simplify ဟုတ်ပြီဒါပဲတောက်တော့သူ့ကိုကြည့်လိုက်ဒီလူနာကိုကဲခတ်လိုက်ရက်ပိုင်းမဲ့ဒါမှလာပိုင်းမဲ့ရှိတော့မယ်ဆိုရင် make it simplify make it positive just a quick make a quick decision ပေါ့ဘယ်ဟာအရေးကြီးဥပမာ vitamin D3 what's the point of giving ဆိုတော့ပြောပြတာပါဟို supplement တွေက it's not really necessary at this point but that decision ဒါပေမဲ့တချို့ဟာတွေက vital ဖြစ်ဥပမာ hypertension ကိုသွင်းမပေးတာ diabetic ကဒီမှာ C1 ဖြစ် sugar အရင်တက်မယ်ဆိုတော့အဲ့ဒါလေးကလည်း you could take care of some of it but not all of it but in the meantime you the polypharmacy ခေါ်တာပေါ့နော်ဆေးတွေအများကြီးကိုကိုကများတော့ဖြင့်ဟိုဟာတွေရှိပါတယ်ဒီမှာအခုတည်းဆရာကြီး clinic တွေတွားရင်ဟာ supplement တွေsupplement တပုံကြီးဒါဇင်လောက်ရှိအဲ့ဒါကောင်က just get rid of it just make it simplify make it to the point and make what is essential for the patient make it simplify a short list and you honor and continue while you're taking care of the terminal ခုနဒီကနေ့ဟိုဟာတွေကိုလုပ်ပြရဆိုလုပ်so that it's up to you make the call yeah, but it has to be quick and it has to be precise decision အဲ့ဒါတော့လေဒါ GP ရဲ့ skill set ပေါ့နော်ဆရာတို့ကြည့်နေလူနာတွေလည်းကြားနေပြီဆိုတော့သိနေပြီ hypertension ဒါလို့ဟုတ်ပြီဒါပဲလို့ဟိုမလို့the heart failure ရှေ့လေးစစ်နေနဲ့လုံးမလုံးလိုက်တဲ့ကိုကလေးနဲ့ကိုလေ simplify ဖြစ်အောင်လုပ်လိုက်ပေါ့မယ်ဆိုတော့ဆေးရခုနတရားနေရပါဆေး3မျိုးလောက်ပဲကျန်တော့မယ်ဆိုတော့အဲ့ဒါတော့ပေါ်နာလုပ်လိုက်ကျန်တာတွေကိုခုနဒီလောလောဆယ်ပါဖြစ်နေတယ်မစားနိုင်အမြဲတမ်းဘယ်လိုလုပ်မယ် nutrition ဘယ်လိုနောက်တစ်ခါကျွန်တော်နောက်ပိုင်းပြောရင်လည်း artificial way of feeding nutrition ကျွန်တော်ထပ်တော့ဆွေးနွေးလို့ဒါပေမဲ့ position ကမြင်လိုက်ပြီအဲ့တော့မြင်လိုက်တဲ့ condition make it a decisive decision and make it simplified as possible ပေါ့နော်ဟုတ်ပြီနော်ဆရာလာဦးမေးတာရှိဟုတ်ကဲ့ဆရာလာဦးမေးတာရှိဆရာလာဦးမေးပါဟုတ်ကဲ့ဆရာကျေးဇူးတင်ပါတယ်ဟိုခုနဆရာပြောလို့ပဲကူတာနဲ့မကူတာနောက်တစ်ခါခုနဟိုဆရာတယောက်ပြောလို့ပဲဟိုဆေးဝါးအခြေအနေမှာတို့ပြန်လွတ်တာအမျိုးစုံပေါ့ဆရာအဲ့လိုလူနာတွေကျွန်တော်တွေ့ဘူးတော့ patient တွေကိုအဲ့လို case တွေကြတော့ဆရာဒီ patient ကိုကျွန်တော်တို့က symptomatic treatment တွေပေးနေတော့ patient ခုနကတလားဆိုတာတစ်နှစ်လောက်ကြာရင်လည်းကြာတာပဲဆရာနော်အဲ့လိုမျိုးဆိုရင် patient ကတော့ဆရာကျွန်တော်တော့မသေးချင်သေးဘူးတော့ကျွန်တော်တခုဖြစ်တော့ခုပေးပါကျွန်တော်အသက်ရှည်နေနေတယ်တခါဟိုသူ့ family ဟိုဗါအဲ့အိမ်သားတွေကတော့ဆရာတော်တင်းအောင်ပဲလုပ်လိုက်သူဟိုရေရှည်ကြတော့ကျွန်တော်တို့လည်းမခံနိုင်ဘူးဘာညာအဲ့လိုမျိုးဖြစ်ရင်ကျွန်တော်တို့ကဆရာ patient စကားနားထောင်အောင်မလားအဲ့ family စကားကိုနားထောင်အောင်မလားဆရာကျွန်တော်လည်းဖြည့်ရှင်းပေးပါဦးဆရာဟုတ်ကျေးဇူးပါဆရာအဲ့ဒါ it's a very very good point ပေါ့နော်အဲ့တော့ patient ကကုချင်တယ်အကုန်လုပ်ပါဆရာလုပ်ချင်တာလုပ်ပါလူနာ family ရဟိုဖြစ်တယ်ဆို so you have to it's called it ကျွန်တော်တို့ဒီမှာတော့ဟိုပါနော် go care of the goal ပေါ့နော်ဒီဘာဖြစ်ချင်တယ်လဲဆိုတော့ထိုင်ပြီးတော့အမှန်တော့ထိုင်ပြီးစကားပြောကြရမှာပေါ့နော်အဲ့ဒါကိုဆေးပညာနဲ့ပြောမှဆိုဒါခွဲစိတ်ခံမှာခွဲစိတ်တယ်လို့မျိုးပေါ့နော်လူနာကိုအလယ်မှာထားမယ်ဒီမှာ caregiver တွေ main caregiver ပေါ့ main caregiver က husband or wife ဒါမှမဟုတ်ခုနသားသမီးတွေအကုန်လာထိုင်ငါတို့ထိုင်ပြောကြည့်ကြရအောင်ဆိုတာမျိုးလေးနဲ့ပေါ့ပြောရမှာပေါ့နော်ဟုတ်ပြီလူနာရဲ့ primary disease process ကဘာလဲဒီမှာ cancer ဆို cancer ပေါ့နော် cancer ကခုန cancer ဆရာဝန်ကြီးနဲ့လည်းပြပြီးသွားပြီသူကလည်းကုလို့မရတော့ဘူးလို့ပြောပြီးသွားပြီဟုတ်ပြီနော်အဲ့တော့အဲ့ဒါဟိုတိတာတယ်ဆိုတော့ disease တချို့ cancer တွေ very slow growing it may takes time that's okay ဆိုတော့ဒါ nature take over ဖြစ်နေတဲ့အချိန်မှာကျွန်တော်တို့ကဘာလို့လုပ်ပေးနေဆရာအနေနဲ့
general Daro Lopin, Dichima do Dari Pidome, a cool Metsa, Leva Machine with Duamana, the Damacanin. No, Dima, Lama breathing up, breathing up Pidome. So the Golonga, the roadmap leader quite Swabiamo, Dima, the yoga disease. This is a projected part, the pinny but Bechima Bapin, Dame, Melula and aggressive management. You have to tell them that. I can't hospitalize for every single time when you have struggle with breathing. And I'm a confirmation. I could oxygen ya Malaya, so Ema oxygen beta, yeah. The man Nara Dika just a Nara Lujan, nausea Dika and nausea of the lobe. Correga, Kuye, Rua, the symptomatology, the directed Rua, Beniama Bapin name, body pin, Radio General Lope, the body Roma Lopule, Kona Malopuza General Biodana, Lulavin and Jupiter machine at Talia, John Shibutene, Lulavin the resuscitation, correct, get CBR, correct CBR, Lulavin the dialysis, correct, the Lu Ally, my Guinea, hard gas shut up, Guinea shut up, Deba shut up, dialysis, and hook up in the chua, and then a stretch Lulu, the area I'm looked up, Lieutenant, not got the artificial way of Guam Sana, no, who appeal. Now, my Akuna Bania did a time who begged the body net, who chewed in it, filo yan, earlier minute since I started him on a colonga step by step. It's not just a one disease aspect. Now, by Beniama Ukua, the movie will go achieve without chin. No, not by Beniama Mena, Beniama Lujan women, Beniama Mena and Minimingo, maybe started him a colonga got step by step got teen, I do a projected Hollywood Pia with the Kaja. Hey, these step must tell you, this is that is Shiba. Oh, you have to, first of all, you have to understand the nature of the disease process. You have to understand the nature of pathway. You have to understand what is the anticipated glitches along the line and set up the goal of care. Though I might look at my family hobby, general daralum, everybody has to be on the same page. Conscious that she awake left in do sana like she general shimpia the family time do not go my pure time community like Ajama. So we have to make hope we all agree upon move on. We all give even the time limit say general nearly trying to be so you have to some kind of compromise. So not but as the patient autonomy, Saraga, it's not just who do whatever patient wants to do. That is not right. Or whatever family wants, that is not right either. So what is right is make sure that you scientifically you as a physician have to lead the rule and tell them what you need to do and make sure come up with a consensus agreement. The unilateral agreement appear. So the truth has to be found within. The family meeting now document law family meeting look there. I'll not respectful people, I'll not disagreement. She did so the Genosima let me a difficult family, Dana, the Mina, Matugu, a mine. The mine Wamatura, so I fighting ya, Miana she very alone, you have to be dissolved. No so Maya knowledge, no by ethical comedy, but it call had a sheet. So, ethic aspect in Sweeney, the Mesura, the do general physician care over general Sweeney, right? You have to lead the show and detect and how we operate and make sure at the end of your family meeting we all on the same page. No, earlier Lure, copy, along go be my document resolution, the plan okay, blueprint the diamond dome. So this is what the projected, but that's how it goes. No, yes, there's a lot of challenges, but it has to become through the effective communication. Okay, choose it now the outcome. Probably that's going to be the last go up here. The last question ပါပဲဆရာဟုတ်ကဲ့ပါဆရာဟုတ် question တော့မဟုတ်ပါဘူးဆရာဒီဘက်က challenges လေးကိုပြောတာပါ narcotic လေးကဒီဘက်မှာဝယ်ရတာတော်တော်ခက်ပါတယ်ဆရာtramadol တစ်လုံးတောင်းဝယ်မယ်ဆိုရင်တော့မှစမလေးတောင်းတယ်ပါညာပေါ့နော်ကိုနဲ့နည်းနည်းနောက်ပိုင်းရင်းနေတယ်ဆိုတော့မှဒါဟိုဖြစ်လာတာပေါ့စီးဆိုင်တွေကလည်းမယောင်းပေးရဲကြဘူးပေါ့နော်အဲ့လိုမျိုးလေးဖြစ်လာတယ်တကယ် pediatric care ကြတော့ပေါ့နော်ဆေးရုံကြီးတွေမှာတွားပြရတယ်သူတို့ကကြတော့ဟို GP လေးစီပဲအဓိကရောက်လာပါပေါ့နော်ဒါပေမဲ့ GP လေးကြတော့လေ narcotic ကိုဝယ်ရနည်းနည်းခက်တဲ့အခြေအနေမျိုးတွေဖြစ်နေပါလေဆရာဟုတ်ဒီဘက်အခြေအနေတွေဆွေးနွေးရပါဟုတ်Oh, you know, it's a long hurdle.
generosity မှာကျတော့အရန်လွယ်နေတဲ့ခါကျ abuse လုပ်တာတွေအရန်များတယ်ဆိုတော့ I know I came from that part of the two extreme လေအဲ့တော့ဘယ်လိုလုပ်မလဲဘယ်လို available ဖြစ်အမှန်တော့ it's not that expensive especially the drugs like addictive form မှာဖြစ်တဲ့ drugs တွေအများကြီးရှိBut tramadol is one of them. It's not that bad. Morphine လောက်လည်းမဆိုးဘူးပြီးတော့လည်းလူနာတွေလည်းကြိုက်တယ်အဆင်လည်းပြေတယ်တို့50တရားလောက်ပေးထားရင်တော့ပြီးတော့မြန်မာပြည်တော်တော်များများ pain tolerance ကောင်းတယ်အများကြီးလည်း overdose ဖြစ်စရာအကြောင်းမရှိဘူးဆိုတော့နောက်တစ်ခုက non opiate management တွေလည်းအများကြီးရှိ non opiate management ကိုဥပမာပြောမယ်ခုနဆရာတယောက်ပြောဆို steroid ပေါ့နော် steroid is not really a bad way of treating the cancer ပြီးနောက်တစ်ခုကdecatrone လိုမျိုး prednisone များသဖြင့် dexamethasone is very very good drug to eliminate နောက်တစ်ခုက neurontin လို gabapentin lyrica စသဖြင့်ပေါ့ neuralgia ဖြစ်တဲ့ဟာတွေကို နောက်တစ်ခု NSAID ဆို kidney function ကောင်းတယ်ဆိုရင် NSAID နဲ့ acetaminophen it's a liver ကောင်းရင် acetaminophen ပေါ့နော်အဲ့တော့ juvenile လေးတွေကိုတွဲသုံးတယ်နောက်တစ်ခုက anti depressant ပေါ့နော်တချို့ဟာတွေက SSRI နဲ့ and tricyclic ကလည်းit's so that remedies are all of the above တခုနောက်တစ်ခုက local block လေးတွေတော့ပိန်းကဒီတနေရာထဲမှာ metastasis spine မှာပဲရှိတယ် regional block nut block လေးနဲ့ပြီးတော့တက်တာသွားတယ်ဆိုလည်းမှလည်း still လေးထူတာပြီး nut block လေးပဲအဲ့နာလေးကို blood လို့ခိုင်း terminal ဖြစ် none လေးတွေလည်းရှိပါတယ်ဒါပေမဲ့ narcotic is a long way to go အဲ့ဒါတွေအကုန်လုံးဖြစ်ပေါ်ရတော့ကျွန်တော်ထင်တယ်နဲ့ policy ဘိုင်းနဲ့ပဲဆိုင်တယ်ဆိုတော့ it's supposed to be we can work together we have to make a kind of agreement with narcotic law ဆိုတာရှိပါမယ်ဒီ local နဲ့ဒီကိုတော့ law ကိုတော့ကျွန်တော် respect လုပ်ရပါတယ်အဲ့တော့ဘယ်လိုလုပ်မလဲဘယ်လောက် limit လုပ်မလဲဘယ်လောက် available ဖြစ်လဲဘယ်လို distribute လုပ်မလဲဆိုတာတော့လေ it has to be coming from your ဘယ်ပေါ်ဆရာတို့ရဲ့input ပေါ်လည်းမူတည်နော် Ministry of Health နဲ့ဒီ administration ရဲ့ပေါ်မှာလည်းမူတည်တယ်ဆိုတော့ you have to the local authority ပေါ့အဲ့ဒါတော့ကျွန်တော်ဘက်ကဆွေးနွေးပြီးမရဒါပေမဲ့လည်းကျွန်တော်တို့ငယ်ငယ်တော့ဘာမှသိရှိခဲ့ဘူးဆိုတော့ကျွန်တော်တို့မှာ option တွေပိုများလာပြီဒါပေမဲ့ narcotic မှာမဟုတ်ဘူးနော်ခြား non narcotic ဟာတွေလည်းစဉ်းစားပေးပါ so you can if you know how to use the condition you can eliminate some of the patient suffering probably the first meeting and it seemed to be turned out very well on a Sunday evening မှာဆရာမတွေတလောက်အများကြီးဝန်တာတယ်ကျွန်တော်တို့ကလည်းလုပ်ပါတယ် commitment ရှိပါတယ်ကျွန်တော် we going to continue going ပေါ့ကျွန်တော်ပေးလေးတခြား specialty တွေလည်းကျွန်တော်လုပ်ပါမယ်ဆိုတော့ I can talk a lot ဖြစ်ပါတယ်အဲ့တော့တစ်ခါတော့ကျွန်တော်တို့စုံရမယ်ပေါ့နော်အဲ့တော့ဆရာမတို့ဘက်ကပဲလုပ်လိုက်ပါကျွန်တော်ထင်တယ် probably we tentatively go aim for the third Sunday of the month မှာကျွန်တော်ဒီလိုစုံရမယ်လေဟုတ်ပြီနော်အားလုံးအများကြီးကျေးဇူးတင်ပါတယ် thank you so much ကျေးဇူးတင်ပါတယ် thank you ပါ thank you ပါဆရာ